Kadokave a-Karbi aphanta kardom pajir-iklo neli ahin pen. Malong Entertainer ahin pen. Kardom. Neli nangchiningriji lake, subscriber atum aphanta paklangpon-ikpet thekthedetpo lapen men nangkipidun atum aphanta paklangpon-ikpet thekthedetpo. Lasi ilitum ning choi-e pin pen le a-video abang le langpon-ik thulo na. Lake first neli nangpaklangpon-ikji lake Bishnu Karbi, alangli ke YouTuber lo, Malong Entertainer a-channel subscribe pidun tha pu alangli kipupon advertise pon apot neli ning ingsampiklo, alangli Bishnu Karbi aphan neli ning ingsampik anlo. Lapen dothulang lake comment. First abang lake DS, ning dok-itlo, korte video abangke. Neli ning ingsampiklo nangli comment, latest comment apot lapen aro dothulang lang-iknon jo. Bikrom Karbi Vlogs. Nice video, neli channel ta subscribe-ik tha. Akehai cherap seroi nang, akehai. Neli nangli channel subscribe-etlo de. Lapen nangli neli channel along subscribe pon neli ning ingsampik anlo de, kardomlo, neli ning aklong pensi kardom nangpajir-iklo. Lapen adunthu dothulang Mohan Inghi, langthunon jo. Ansose palangmeji aphan bor-ipon thubomnon, langmesenlo. Thank you lo, thank you lo bro. Nangliphan ta kardom pajir-iklo, thanks lo de. Lapen fourth lake Abhijit Tokbi, never give up and nice video lo-ik. Oh, thanks lo bong. Nangli lason nelitum aphan ning nangkapathedun apot neli ning ingsampik anlo, kardom. Lapen fifth lake Jack Rongphar. New subscribe. Choro parpiklo nangliphan new subscribe apot. Lapen six abang lake Tisso Collection. New subscribe de ho. Neli channel ta subscribe-ik tha. Choro parpiklo nangliphan lapen nangli channel ta neli ta subscribe-ik-etlo. Lapen last lake Bishnu Karbi, oh, mo pen mo het ne than-etlo. Abangke. Lasi view pedo chot titiri non, jongsi kelanglo te humri-ik phit non lapen subscribe pi phit titi non. Lalo te alanglitum YouTube channel akimi pusta subscribe abang kam dam muchetpo. Lasi nanglitum aphan nangchiningri-iklo, kardom. Lasi pini a-video abangke la-an si pajut-iklo, kardom.